Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arno sun xaso gobo, no sumu gobo. Soninkara lenki gebe yan no ŋa ga tin xote ŋiya, xote ŋiya. Fondamane kebe ga maxa, an xantu to an ga ro no Alla killen ŋa. Alla nta nowoye kita. An ga mulla an na nowoyen kita. An na nowondinden deberi. Alla gedi nowoye ɲaŋanda. Na ɲa kiti gili gumen ŋa. An xa nan kitten puto, an nan kitten gilondi kati tananin ŋa. Alla na nowoye ɲaŋanda. Kemene kallangunten de manne ko, wuron coran ŋa. A ti fa amma man a'ta. Sere be ga na kinindindi. Sere be ga na kuyindi. Sere be ga na muso deberi. Wattaqa, an ga di kuye ke kini ti Allan kanne ɲa yi. A ti manne, wa saddaqa bil husna, an gi le tonŋundindini, tonŋu ɲimme kamma, ti la ilaha illallah ndigan ko ŋen ŋa. A da an ga di fisiri ɲaŋe be deberi, an gi tonŋundindi ti ken ŋa su. A ti manne, fasanuyassiruhu lil yusra. Mo ge da an pilla ga na nowondi, na girindi nowoye katti nowoye tana. Xa ti manne sere be, an ga nan kitte ɲa kanbere ɲa. Wa amma man bakhila, sere be ga na xutunŋanaxu, nan kitte ke xotondi, an ken di gunuwa. A ti fasanuyassiruhu lil usra. Wo nan pine ke wuttuwa, wo na yilla jokko xoteyen kamma. Amana wo nan girindi nowoye ɲa, wo ga lo no xoteyen noxon ŋa. Xutungene, a do bexiile xa nta bana. Bexiilen xa nan poso xutungene ŋa fonne. Bawonu bexiilen ke, aw xalisin ke loni jiba ŋa daga bakka i be nda tin ku tammu, a na ti yugo tammun ti maxa karago wa ni. Xa xutungenen ke, ken ni xalisin toxo waxande ɲimmano xo mugu tunge dan ko a na xusi jiban pelexeta, a na koya ŋa. A na yille kitiran xote xa bonondini, an taxa fo kinni soron ŋa. Xorna nowoye ndebere, Alla na nowoye ɲoŋo da. Surtout ga sun xaso kebe, a barajen xore ɲan, o ga tambule garu kubeni. Sadaxa, a do xasu kutun sadaxa nta bana. A salle, a do sallu kutun nta bana. Alla n raga na ga dampi na ga gobondini. Xorna sadaxa ni gobondi. O ga na nowoye ɲa, Alla na nowoye ɲoŋo xa da ŋa. Xoron duru xoto kiya de. Soninkara lenki ya ga moxon be. Nema ɲana Alla geri kinoyi, an ga na bolli su te ɲa n bakkey. Yo kudo ken nema nan toxo maxa, a nan jokki, a nan dume. A, wo na laxalle ɲa kinni de. Wo na hinne wundun baru, wo na hinne miskino, wo na hinne alhatimu ŋa, wo na hinne taxallemmo ŋa. Alla na nowoye ɲaŋo xa da ŋa. Alla ga na nowoye ɲa, n ke do xa kuncu kofumanton da. Aye ke xa maxa mungu de. Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, fasanuyassiruhu lil yusra. Alla ga no finin cuno wondi. Xawa xilampunte no xa xaralle maɲan Mamadou Habiballah Silla nan gira hawru. Kisiye ŋa xa kamma do Alla nema. A di barku.